Orait, nau bai yumi go long wanpela narapela stori gen, em stori bilong pasin bilong rait. Na ating mi ken tok long bipo yet, long stat long Adam na i kam olsem, yu ken lukluk long ol stik i stap. Long Adam na i kam inap long Noa, ol dispela hap, yu luk olsem, pasin bilong rait i no bin i stap long sampela kantri, nogat. Wankain tru olsem olgeta tumbuna bilong yumi i stap. Wanem stori ol i laik skruim, wanem samting ol i laik tingim bihain, em bilong tingting tasol i wok. Na kaunim kaunim stori i stap olsem. Tasol i stap i go, na ating mi ken tok long hap bilong Abraham, ol dispela hap. Yu ken lukim stik bilong Abraham i stap. Long dispela taim, long sampela kantri, ol i bin painim sampela tingting long sampela kalap kalap rait ya. Mi tok kalap kalap rait, long wanem, i no wankain rait olsem nau yumi save wokim. Dispela rait bilong ol long bipo, ol i save wokim olsem piksa ya. Sapos ol i laik stori long wanpela man, em bai ol i wokim piksa bilong wanpela man. Sapos ol i laik tok long tupela marit, em nau bai wokim piksa bilong wanpela man na wanpela meri. Sapos ol i laik raitim stori olsem tupela marit i go long haus, em nau piksa bilong tupela marit bai i stap, na piksa bilong haus gen bai i stap klostu, ol kain olsem. Olsem na dispela kain rait bilong ol long bipo i no gutpela tumas, i luk olsem hat tru ya. Na narapela samting tu ol i save mekim long dispela, em mi tok long pepa bilong ol ya. Ol i no gat pepa, ol i save kisim graun bilong wokim sispen ya. Ol i kisim graun bilong wokim sispen, ol i stretim gut tru, em nau bihain ol i wokim piksa long dispela graun nau. Wokim piksa pinis, putim long san, strong pinis, em nau em pas bilong ol nau ya, bilong wokim toktok i go i kam. Olsem na dispela rait bilong ol bilong bipo, mi ken tok, ol i no save yusim tumas. Wan wan taim long makim ol strongpela samting olsem pe o ol kain samting olsem, em tasol ol i save yusim dispela. Tasol i no inap long ol i ken raitim pas i go i kam o wanem kain. Orait, dispela pasin i stap na bihain gen, long biknem olsem, long taim bilong Moses na ol dispela taim, ol Israel nau ya, ol yet ol i bin painim wanpela kain rait bilong ol yet, bilong raitim dispela tok ples bilong ol, ol i kolim tok ples Hibru. Tasol dispela rait bilong ol tu, em tu em i wanpela kalap kalap rait liklik ya. I winim dispela rait bilong piksa, tasol em tu i no gutpela rait tumas. Na olgeta toktok i no save kamap klia taim ol i raitim. Sapos ol i raitim pinis dispela stori, o dispela toktok, orait, raitim pinis, tasol stori i mas i go wantaim man yet tu ya. Sapos pas tasol i go, em bai tok i paul namel. Tasol sapos man yet i go wantaim dispela pas, na stori em yet i holim, na pas tu i stap bilong helpim tingting bilong en, na stori bilong em yet i stap bilong helpim stori bilong pas, em nau bai tok i go stret. Olsem na long ol Israel tu, taim ol i bin raitim daun olgeta hap long Olpela Testamen long dispela tok ples bilong ol yet, em dispela pasin tu i bin i stap ya. Ol bikman bilong ol tu, ol i save lainim tok bilong God long tingting. Na dispela tingting i stap, na dispela rait i stap. Tupela poroman wantaim, na tok bilong God i save i stap stret na i kam i kam, na nau yumi save ritim gen long Tok Pisin o Tok Inglis o wanem kain tok ples yumi laik ritim long en. Orait i stap i go inap long dispela narapela stik i stap, nem bilong en olsem rait bilong ol Grik. Long wanem, long taim bilong dispela stik, ol lain bilong tok ples Grik, ol i bin painim wanpela kain rait bilong ol. Na dispela rait bilong ol i wankain liklik olsem rait bilong yumi yet, nau yumi save yusim long Tok Pisin na Tok Inglis, dispela ol kain. Ol wan wan liklik hap bilong tok, em na ol i gat we bilong raitim long pepa. Na dispela em i wanpela laki rait tru ya. Long wanem, maski man i stap longwe na no gat we bilong salim man wantaim dispela toktok, tasol man i ken raitim olgeta liklik liklik tingting bilong en i go insait long pas, salim i go. Na dispela tok bilong en, narapela man i ken ritim na em i ken save gut long olgeta liklik liklik hap tok, poin bilong tok. Dispela tok i no inap long paul. Em nau, em dispela pasin i bin kamap long dispela rait bilong ol Grik ya. Orait bihain gen ol lain bilong Tok Inglis ol i bin kisim wankain pasin liklik, na ol i bin yusim long tok ples bilong ol gen, em nau yumi save ritim nabaut long Tok Inglis. Orait, taim Tok Pisin gen em i kamap insait long yumi long Papua Niugini, rait bilong en tu ol i bihainim wankain olsem rait bilong Tok Inglis gen. Na em tu em i isi we yumi laik rait pas long wantok bilong yumi em i stap paul long Rabaul we, Namatanai we, wanem hap. No gat tok long en, raitim long pas tasol. Bihain em i lukim em olgeta tingting bilong yu. Maski wanem tingting hait, wanem samting yu tok bokos long en, tasol em bai lukim, em bai klia. Long wanem, dispela rait em i gutpela rait tru. Olsem na em liklik stori bilong rait i go inap olsem. Orait, nau bai yumi go long wanpela narapela stori. Dispela stori yumi ken kolim olsem stori bilong tok bilong God i raun. Na bilong getapim dispela stori, yu ken lukluk long ol stik, na yu ken lukluk pastaim long stik bilong makim Jisas yet, na lukluk i kam long sait bilong han sut, na bai yu lukim wanpela narapela stik i stap, em i gat nem olsem, "Ol waitskin i stat long harim tok bilong God." Taim Jisas i bin i dai, na kirap bek long matmat, na i go antap bek long heven, orait, em long dispela taim yet, ol lain poroman bilong Jisas, ol lain disaipel na ol sampela man i bin kamap Kristen long dispela taim tu, ol yet ol i bin karim tok bilong God na raun. Pastaim ol i bin raun long asples bilong ol yet long Judia na ol dispela hap. Bihain ol i bin kirap i go long sampela arapela ples gen olsem Samaria. Na ol i bin kirap i go long sampela arapela ples i longwe liklik, na sampela taun we i gat ol arapela lain i stap, ol Rom na ol Grik, na em dispela tok bilong God ol i bin karim na wokabaut olsem. Na bihain long ol gen, taim ol yet i pinis na i gat ol lain pikinini bilong ol, tumbuna bilong ol i kam bihain, sampela bilong ol gen ol i bin stat long karim tok bilong God i go antap long dispela hap we yumi save kolim olsem biknem Yurop. Na Yurop em i olsem biknem, tasol i gat kain kain liklik ples i stap insait. Na dispela stik we em i tok long ol waitskin i bin stat long harim tok bilong God, dispela em i mining long dispela wanpela kantri England. Na long dispela kantri England, ol tumbuna bilong ol lain bilong Australia na Amerika, England, ol dispela hap, em wanpela lain ol i save kolim olsem ol Anglo-Saxon. Na dispela ol Anglo-Saxon, mi no ken tok, bipo yet ol traipela kanaka stret. Traipela het tru ya, man. Ol stori we mi yet mi save harim long ol, long kain pasin bilong ol long bagarapim ples na bagarapim manmeri na ol dispela kain, i luk olsem ol man nogut stret. Orait ol yet i stap na tok bilong God i no bin kisim ol yet. Tasol tok bilong God i bin raun insait long sampela kantri na i bin isi isi i go kamap. Na sampela ol lain soldia bilong Rom tu, ol yet ol i bin i go liklik long dispela kantri England. Na taim ol i bin i go, ol i bin holimpasim sampela ol man bilong dispela kantri England, na ol i bin karim i kam bek long biktaun bilong ol long Rom. Na insait long dispela biktaun Rom, i gat wanpela pris i stap, wanpela olsem pasto bilong haus lotu long Rom, nem bilong en Gregory. Na ol i bin makim dispela man long kamap olsem wanpela het pasto, het bilong olgeta arapela pasto long dispela hap. Orait ol i makim em long dispela wok i stap. Na bihain wanpela taim, em yet em i bin i go long maket bilong ol insait long biktaun Rom nau. Em i go long maket na em i lukim wanpela yangpela boi sanap i stap. Dispela yangpela boi, em ol i bin kisim long dispela kantri England. Na ol i kisim i kam na sanapim long maket, bilong olgeta arapela pipel ol i ken baim em olsem slev. Na bai husat i laik kisim em, ol i ken karim em i go long banis bilong em, na em bai i kamap olsem wokboi nating bilong ol, o slev bilong ol. Na dispela man Gregory ya, em wokabaut i kam, dispela pasta ya. Em wokabaut i kam, em i lukim dispela yangpela boi sanap i stap. Na em i lukim na i luk olsem narapela kain mangi tru ya. Long wanem, em waitpela gras na blupela ai na dispela pasta ya em i lukim, em i askim ol lain i wokabaut wantaim em. Em i tok, "Ai, mangi ya bilong wanem ples ya? Waitpela gras ya, blupela ai ya? Narapela kain mangi stret ya." Orait ol lain i wokabaut wantaim em ol i tok, "O, yu no save ya? Em wanpela bilong England ya, wanpela bilong ol Anglo-Saxon, ol traipela kanaka stret ya. Yu no save long ol?" Em nau, dispela taim yet, man ya Gregory, em i harim dispela nau na tingting bilong en i luk olsem i sut tru, long em i laik helpim dispela ol lain bilong dispela mangi yet ya. Em i laik tru bai tok bilong God i ken i go kamap tru long ples bilong en. Orait bihain taim em i holim dispela wok bilong em yet olsem het pasto long dispela hap, i gat wanpela narapela yangpela pasta i stap, nem bilong en Augustin. Na wanpela taim Gregory yet em i bin tokim Augustin, em i tok, "Orait, Augustin, mi laik givim wanpela wok long yu nau." Em i tok, "Bai yu mas wokabaut long lek yet i go, kalapim planti ol kantri i go, na bai yu i go kamap arere long solwara. Kamap pinis long arere long solwara, klostu long dispela kantri England, orait bai yu kalap long sampela liklik sip bilong ol kanaka long dispela hap, na bai yu go long dispela kantri England, bilong kisim tok bilong God i go kamap long dispela ol lain bilong Anglo-Saxon." Augustin em i harim olsem nau na, man, ating em surik tu ya. Tasol bosman bilong en i tok na em i kirap i go nau, em wantaim planti ol lain. Ol i wokabaut long rot i go, i go, i go, i go, longpela rot tru ya ol i wokabaut. Na ol i go kamap long arere long solwara. Ol i go kamap arere long solwara nau, klostu long England. Na long dispela taim stret, draipela pret tingting i bin kamap long ol. Na Augustin em i stap surik nogut nau, em i salim wanpela man gen, em i tok, "Ai, yu go bek lukim Gregory pastaim. Yu go lukim dispela het pasta bilong mipela na tokim em olsem, mipela kamap pinis long nambis, tasol olsem wanem, mipela mas i go tru long England, o em inap olsem, long wanem, mipela pret ya." Em nau, em salim tok i go bek long Gregory nau. Gregory harim olsem, man, em pairap gut tru ya, em i tok, "Ol boi, kamap tasol long nambis, bai mekim wanem? Maski, yu mas i go olgeta yet ya." Em nau, tok i kam bek kisim Augustin nau. Augustin strongim tingting bilong en nau, kalap long sip em i go long England. Na em yet em i namba wan man bilong kisim tok bilong God i go long dispela ol lain bilong Anglo-Saxon. Tasol God i bin helpim em, na planti ol dispela lain bilong Anglo-Saxon ol i bin stat long kamap Kristen long dispela taim. Mekim, mekim, na i go go planti yia, planti handret yia i go pinis, na planti ol lain bilong Anglo-Saxon ol i bin kamap Kristen. Em olsem na yu ken lukim dispela nok bilong en i stap. Orait bihain long dispela nau, tok bilong God tu i bin raun long sampela arapela kantri. Kantri we manmeri inap long wokabaut long lek yet na i go, olsem skruim graun. Em dispela ol hap ol i kisim tok bilong God i go. Tasol olsem wanem long kain kantri olsem Papua Niugini? Olsem wanem na yumi lukluk long dispela olgeta stik na yumi no lukim olsem tok bilong God i kamap hariap long Papua Niugini? Nau tasol. Orait, sapos yu laik save long dispela, mi laik kirapim wanpela narapela stori nau. Yu ken lukluk i go liklik long dispela ol stik na bai yu lukim wanpela stik em i gat tok olsem, kompas bilong sip. O narapela nem bilong en long Tok Pisin olsem gos bilong sip. Orait, pastaim long ol i bin wokim dispela gos bilong sip, ol lain bilong planti ol kantri, ol i bin i gat sampela liklik sip bilong ol, ol i save wokim long plank na ol i save taitim sel na ron long solwara. Tasol ol tu ol i gat wanpela tumbuna stori. Na dispela tumbuna stori em i save banisim ol gut tru long ol wokabaut bilong ol long sip. Em tumbuna stori bilong ol i go olsem. Ol i tok olsem, dispela graun we yumi save stap long en, ol yet ol i save makim tok olsem wanpela plet ya. Ol i tok, dispela graun yumi stap long en, em i stap olsem wanpela plet. Graun i stap namel tru long plet, na solwara em i stap arere arere long plet. Tasol sapos wanpela man em i ron i go ausait tumas long solwara, na em i kamap arere long plet, orait em bai kapsait wantaim dispela draipela solwara, na hetwin nating i go daun, na bai pinis wantaim sip bilong en. Em tumbuna stori i stap olsem. Em olsem na dispela ol sampela kantri we ol i gat dispela liklik sip bilong ol, ol i save taitim sel na win i kikim, na ol i save wokabaut. Ol i no save i go ausait tumas long solwara, nogat tru ya. Ol i save bihainim tasol nambis. Olsem na planti bilong ol, ol i kamap Kristen pinis, ol i gat tok bilong God. Na sampela ol kantri we ol inap long bihainim nambis na i go kamap, ol i bin karim tok bilong God i go pinis. Tasol ol kain kantri olsem Papua Niugini, Australia, New Zealand, ol dispela kain kantri olsem, i luk olsem nogat we tru bilong tok bilong God i ken i kam. Long wanem, draipela solwara tru em i banisim namel. Orait na, long dispela taim bilong dispela stik ya yumi lukim long piksa i stap, dispela stik ol i kolim olsem kompas bilong sip o gos bilong sip. Em long dispela taim, ol i bin wokim dispela kain gos nau ya. Ating yumi sampela yumi save lukim long balus na long sip na ol dispela kain. Maski taim bilong ren o nait o wanem kain taim, tasol ol i ken makim stret dispela gos na ol i ken bihainim tasol, na dispela yet bai i soim rot long ol. Orait na taim ol i bin wokim dispela, em nau sampela ol man, ol i putim gos long sip bilong ol nau, na ol i wok long tingting. Ol i tok, "Ai, ating kain olsem mi traim brukim solwara liklik pastaim. Mi go ausait liklik, lusim nambis na i go na bihain mi ken lukim gos na tanim bek, na kam bek stret long nambis. Na mi ken lukim dispela hap we wara kalap, em i klostu o i longwe?" Em ol i gat dispela tingting. Orait, wanpela man nau em i traim i go ausait, em i go longwe liklik, lusim nambis, em i no lukim nambis moa. Tasol em nau tingting bilong en i pret, em i lukim gos, em i tanim bek, sut nating long nambis. Tasol em i kamap long ples na em i tokim ol sampela lain, em i tok, "Ya orait, yupela, mi go ausait liklik pinis ya, ating olsem wanem? Ating dispela hap we wara kalap long en tu, ating em i no klostu." Orait dispela stori bilong em yet em i strongim tingting bilong sampela arapela man. Ol yet ol i pilim olsem, ol yet traim gen. Orait ol yet i go winim mak bilong pastaim i go ausait moa yet, lukim gos yet ol i tanim bek i kam, kamap long ples gen, ol i stori, dispela strongim tingting bilong arapela gen, ol i winim mak gen, olsem tasol. Mekim, mekim na bihain, wanpela man em i bin i go ausait tru, em nau em i lukim wanpela nupela graun i stap. Em i ting olsem bai em i mas kalap, tasol nogat, i gat arapela graun gen i stap. Orait em graun bilong Amerika nau ol i bin painim. Orait lukim olsem nau, em nau em i kam bek na stori long ol lain long asples. Dispela i strongim tingting bilong sampela arapela gen, ol yet ol i traim gen. Orait, mekim, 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 em nau dispela ol sip bilong ol i bin stat long katim kona long sampela draipela, draipela solwara. Mekim, mekim, na sampela sip i bin kamap olgeta long Australia na Papua New Guinea na ol dispela hap. Na long dispela taim tasol ol i bin painim aut olsem dispela graun bilong Papua New Guinea i stap. Orait, i stap i go gen na bihain, tok bilong God yet em i bin i kam long dispela kain rot yet, na i bin kam kamap olgeta long yumi long Papua New Guinea. Orait, nau bai yumi kirapim wanpela narapela stori gen. Yu ken lukluk long ol stik na lukim dispela wanpela stik we em i gat nem olsem Wokim Buk long Masin. Na as bilong dispela stori em i go olsem. Pastaim yet mi bin stori long pasin bilong rait, long bipo yet na i kam inap long nau. Tasol pastaim long dispela stik we mi raitim olsem Wokim Buk long Masin, olgeta kain rait, olgeta kain buk ol i bin wokim, em ol i save raitim long han tasol. Pepa bilong ol bilong bipo tru em mi tokim yupela pinis, em graun yet ya. Tasol bihain gen, ol i bin painim sampela we long wokim sampela arapela kain pepa. Wanpela olsem pepa nating, ol i save kisim sampela pitpit bilong raunwara, na dispela pitpit bilong raunwara, skin bilong en na meme bilong en i no strongpela. Na ol i save kisim planti ol stik bilong dispela pitpit, bungim wantaim na paitim, paitim. Paitim, paitim i go, em i save kamap olsem wanpela kain pepa. Na bihain ol i putim long san na mekim drai, em nau em wanpela pepa nau ya. Orait, na sapos ol i laik wokim wanem kain strongpela samting, strongpela pepa bilong ol long bipo, em skin bilong pik stret. Ol i save kisim skin bilong pik, mekim drai long san, em nau em tu wanpela kain pepa ya. Na pen bilong ol long bipo, em gras bilong kakaruk, o gras bilong pipi samting. Na ing bilong ol, ol i save kisim wara bilong pikinini bilong diwai, o wara bilong gras, o sampela kain samting olsem, na ol i yusim dispela olsem ing. Na insait long Baibel tu, taim yu ritim stori long Jisas yet i bin kisim buk long haus lotu na em i bin ritim, em dispela kain buk ol i bin raitim long han yet. Na ol i bin raitim long skin bilong pik na putim long haus lotu na i stap. Olsem na yu no ken ting olsem planti man ol i gat buk long dispela taim long bipo. Nogat tru. Mi ken tok kain olsem, em bai wanpela wanpela provins o wanpela wanpela distrik, em tasol bai i gat buk Baibel i stap. Planti hap, planti ples, em bai nogat tru ya. Long wanem, pasin bilong raitim buk, ol kain buk, bikpela buk olsem Baibel, man, em bai hamaspela yia tru ya bilong wanpela man i ken sindaun, kopi daun, raitim, raitim, mekim, mekim, na pinisim dispela buk. Orait dispela pasin i stap i go inap long dispela stik ya yumi lukim olsem Wokim Buk long Masin. Na long dispela taim stret, wanpela man bilong Germany, em i wanpela pasto, na nem bilong en olsem Johannes Gutenberg. Em yet em i stap long Germany, na em i painim wanpela tingting bilong em yet nau. Em i tingting i go na em i tok, "Harim. Ating sapos mi wokim wanpela kain we, bai dispela i ken helpim han bilong mi long raitim ol tok bilong God nau ya." Orait, em i kisim sampela liklik hap plang, em i kisim naip, na arere long dispela hap plang em i sapim sampela leta nau ya. Orait em i sapim dispela ol leta long dispela ol wan wan liklik hap plang i stap. Na bihain em i stretim dispela olgeta leta i go olsem wanpela pes bilong Baibel. Bihainim olgeta rait bilong wanpela pes bilong Baibel, na em i lainim dispela olgeta leta. Bihain em i kisim dispela sampela kain ing, ol i save wokim long pikinini bilong diwai o wanem kain. Orait em i rabim long dispela ol leta, putim wanpela hap pepa i stap, orait putim dispela olgeta leta antap nau na sivim i go daun. Sivim i go daun, kamautim bek, lukim, em nau. Ola man, pes 1 i stap pinis, nau tasol. Orait, em nau, em i lukim dispela pasin i gutpela. Na em i bin wokim planti ol pes 1 i stap. Wokim pinis, bihain gen em i senisim bek ol dispela leta, wokim olsem pes 2 gen. Em nau em i wokim planti pes 2 gen. Mekim, mekim, na em i wokim wanpela buk olgeta nau ya. Tasol i no wanpela buk, planti ya. Orait bihain long dispela nau, planti ol arapela gen ol i lukim dispela kain tingting bilong Gutenberg, sampela gen ol i traim skruim dispela save bilong em nau. Na ol i wokim narapela kain liklik bilong ol yet, na i gutpela liklik, na ol i wokim sampela arapela buk gen. Na bihain gen sampela gen ol i lukim dispela tingting bilong Gutenberg, na lukim tingting bilong arapela gen, ol yet ol i skruim wantaim sampela tingting bilong ol, mekim, mekim, em nau ol i wokim sampela gutpela masin gen. Na dispela ol kain pasin bilong winim tingting bilong arapela, mekim, mekim, i bin i stap i go kamap inap long tude. Na tude yet, man, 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 ol masin bilong wokim buk ol i save wok olsem wanem? Olsem na nau long dispela taim, Em i laik bilong yumi stret. Yu gat 10 toea, yu kamautim wanpela buk. Yu gat faiv toea, yu kamautim wanpela buk. Yu gat 20 toea, yu kamautim wanpela buk. Pe bilong buk em isi tru ya long dispela taim. Tasol long bipo, long taim bilong wokim long han, sori, yumi olgeta Busman ya bai no gat stret. No gat wanpela buk bai yumi inap long baim, long wanem, pe bilong buk em i bikpela tumas. Orait, narapela stori nau bai yumi kirapim, em stori bilong wokim laplap long masin. Long wanem, mi luk olsem long yumi long Papua Niugini, planti bilong yumi, yumi save lukim ol laplap i stap long stoa na ol smatpela smatpela singles, wanem kain samting na, man, tingting save wok olsem wanem? Na yumi save pilim na tok, "Ai, dispela samting i kam we tru ya?" Na nau long dispela taim planti liklik ol i klia, tasol long bipo, long nupela taim bilong lukim dispela samting, man, tingting i save wok narakain. Tasol mi yet mi laik stori liklik nau long as bilong dispela stori long wokim laplap long masin. Long wanem, long bipo tru, stat long Adam, yu save pinis long stori bilong Baibel, em ol i no save pasim laplap tu ya. Stat tru, em Adam na Iv tupela i stap nating stret. Bihain tupela yet i bin wokim laplap long lip bilong diwai, na bihain God yet i bin kilim sipsip na givim skin bilong dispela sipsip long tupela bilong pasim. Orait i kam, i kam na bihain long namel olsem long Noa na Abraham, ol dispela hap, ol dispela lain ol i bin stat long wokim wanpela kain laplap nau. Na dispela laplap i no olsem ol i wokim long masin, nogat tru, em ol i save wokim long han yet. Na tred bilong wokim dispela laplap ol i save kisim long wanpela kain gras. Dispela gras, insait long lip bilong en i gat ol tred i stap, wankain olsem skin bilong tulip o skin bilong mangas na ol dispela kain samting we yumi yet i save wokim bilun bilong en. Orait ol i save kisim tred long dispela gras nau. Na ol i save wokim dispela i kamap olsem tred. Na bihain ol i taitim i go i kam long wanpela kain han masin. Na long dispela rot yet ol i save wokim laplap long bipo. Na mi no ken tok laplap tru, man. Mi pilim ating namba 2 bilong bek kopra yet ya, ol man. Rapuan stret. Tasol em inap, bilong haitim bodi tasol. Orait i stap i go, bihain gen ol i bin painim sampela gutpela we liklik long tanim dispela tred, bai tred i no ken draipela tumas olsem bek kopra. Tasol i save kamap wankain liklik olsem tred bilong semap nau. Ol i wokim olsem, na insait long Baibel tu yumi ken lukim sampela stori bilong dispela kain pasin bilong wokim laplap long han tu. Insait long Eksodas yumi ken ritim stori long Eksodas sapta 28, long taim ol i bin wokim bilas bilong ol pris long bipo. Orait God yet i bin tokim Moses long wanem we ol i ken wokim dispela ol laplap. Na em i bin tokim ol tru long ol i mas wokim, bungim ol tred na bai ol i wokim. Orait bihain gen, wanpela narapela stori bilong Baibel, yu ken tingim dispela stori long taim ol i bin kilim Jisas i dai. Na dispela ol soldia, ol i bin brukim nabaut olgeta klos bilong Jisas na tilim nabaut long ol yet. Tasol las tru ol i lukim dispela longpela seket bilong Jisas, ol i lukim olsem no gat samap long en. Na dispela ol i pilim, ol i tok, "O, maski long brukim brukim, samting no gat samap long en tu ya. Orait yumi pilai satu long en, husat i winim, orait em bilong em nau ya, mi ken karim i go." Tasol as tru bilong dispela tok olsem, dispela saket no gat samap long en, long wanem, ol i save wokim long han yet ya. Na taim ol i laik wokim, ol i save wokim dispela long han yet na i luk olsem i raunim bodi bilong man. Bihainim bodi bilong man i kam antap, i kam, i kam, na em nau kamap olsem seket stret. Sapos masin olsem, bai i no inap long wokim olsem. Tasol han yet i wok na no gat tok, isi long bihainim olsem bodi bilong man stret. Orait i kam, i kam inap long dispela taim we yumi lukim long ol stik, we i gat stori olsem wokim laplap long masin. Long dispela taim yet, sampela man ol i bin painim sampela we long wokim laplap long masin nau. Tasol dispela masin bilong ol tu, yu no ken ting olsem smatpela masin we ol i save joinim long elektrik o wanem kain, nogat tru ya. Long wanem, long dispela taim tu nogat ensin. Na dispela masin bilong ol, ol i save wokim olsem. Haus masin ol i save putim arere long ol liklik wara. Na arere long dispela wara gen ol i save sanapim wanpela draipela wil. Na arere long dispela wil i gat ol pul i stap. Orait em nau, taim tait bilong dispela wara i kam, wara yet i save kikim ol pul, na pul yet i save tanim wil gen. Na sap bilong dispela wil em i save go insait long fektori, em nau, dispela sap yet i save tanim ol masin, na masin yet i save wokim laplap. Na dispela, em dispela namba wan kain masin ol i bin wokim long wokim laplap long masin. Tasol i luk olsem kauboi liklik tu ya. Tasol em i orait, olsem statim wok, a? Tasol bihain gen sampela man ol i lukluk i go, ol i painim sampela gutpela tingting gen. Bihain bihain gen sampela man ol i bin painim sampela tingting long wokim ensin. Ol i wokim ensin, em nau ensin yet i save kikim dispela ol masin. Na nau gen long dispela taim ol i save joinim long elektrik gen na, man, laplap ya i no pilai pilai, kain kain kala tu ya. Kauboi laplap, wanem kain laplap. Tasol ol i wokim long masin na em i kamap tasol na yumi lukim na yumi save wari. Tasol yumi no ken ting olsem kamap nating, nogat. Em dispela ol masin yet. Stat long han masin i kam, i kam, na nau gen masin bilong joinim long pawa em yet i wok. Na dispela laplap i stap nau.